jo batang, Cik? Hah? Bara jo batang? Rancak karajo den patang. Udah lari den tu. Lapa dah kau? Aduh, hari nak makan dah. Ka bayia indak? Iyalah. Coba makan den lah, suak. Habis kacang apa? Ambil tu. Bunga kerancaknyo kau padan. Woi, miang lu. Apo tu, Tek? Ang balian den santan ka kabun. Nyo ndak ado, Tek, ah. Lek wah. Ang balian den namo tahu, mami tin tadi ko. Belum. Belum. Buat apa iya? Kok batugas malam. Kau pupeang nama tiang. Tak ado, Tek. Pupeang. Tak ado. Balian santan ka kabun 10.000. Piti 6.000, eh. Pakai tiang lu. Ado tiwak tu. Pakai tiang lu. Tiwak 2.000 tu, yo. Pakai, pandai-pandai. Tu oleh kok, eh, atau apa lai? Amuang balian dak? Yo, yo. Ah, capek bali. Piti wak nak ado tu. Capek bali. Tukang majar, Bang. Piti kurang, ah. Pakai piti. Buat ang balian je lah, urang minta tolong tu ang balian. Di, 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 di. Buat urang gadang lah. Anak sia, yo, yo, yo. Capek. Yo, ndak awak nak ado tu, ah. Yo, ndak kecang. Itu mati. Mati di jalan tu, ah. Wang mau pepek dong, pai lah, lai. Yo, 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 yo.